Molweni ndiyanamkela kwesa TV ngesixhosa. Ziyile ke intombi apho kuhlolwa khona zihamba nomakhumalo nomsiliku. Ngumakhumalo ke behamba nabo as umama. Sikhumbule ke omnye ngokaMangwabe, omnye ngokaSine, then omnye ibe ngokaMacele. So umakhumalo bethi ke uyaziqhenya ke ngestep esithathwe ngabantwana noma bebenovalo ke bona kuba bebeqala ukuya yohlola. Umseleku ke after behloliwe indlela ebevuya ngayo esina egiya uthi into emenza abavuyele kangaka ukuba basezintombi ungahlala uzixelela uba umntana yintombi kanti sewaqala isijolo okanye umntwana wahlukunyezwa ngumuntu ngaphandle kwemvume yakhe. Abantu ke bathi umakhumalo uyaphapha basazamfumana abafazi ngoba uyazifaka kwizinto zabo. Asazi ke ngoba mina ndibona nje umuntu othanda abantwana bomyeni wakhe. Ifikile ke imini bilindelwe yokunikwa kwabafana imoto. Bebothukile ke uMpumelelo usithathe nje ke isitshixo wabulela. Kodwa uLwandle usithathe isitshixo waguqa ebulela ukhombisa imbeko. Watsho waqala waguqa noMpumelelo nditsho kwaumselike beseguqe ngamadolo ngelixesha uLwandle ephansi ebulela engaphezi. uLwandle ke okwesithi ke kutatakhe asazi ke uba senzeni ukudeserva imoto ezinkulu kangaka, especially yena ebethi noko utatakhe uyoze amphe imoto nje encinci semnika imoto. Umseleku ke uthi akanayo impendulo engathi ubanikela yona imoto because uthi ngabakhe uyabazala ekugqibeleni, so kufanele abapheni uba into efuna ubanika yona. So ke uthe ke umseleku uyacela ze batshintshe registrations zezimoto bangahambi ngemoto because eyakhe ibhalwe thanks ma, then le ayinika uLwandle ibhalwe MaK. So uthe uMpumelelo eyakhe makayibhale ngosibindi ZN lo abizwa ngaye, then ekaLwandle ibhalwe ngoMr Mani ngoba caba naye ubizwa ngoMr Mani. uLwandle ke uye wathi ke usaya kwamakhumalo ayobulela. uMpumelelo uthe uzomkhapha ke bahambile ke baya. Umseleku uthe ke uyayithanda ke lo mbono kaLwandle at least akanayo lanto ithi ekugqibeleni ndithengelwe imoto ngutatam yabo akakwelithi kubonga komnye umuntu. So uye wathi uyayithanda kakhulu lento kaLwandle. So bafikile ke kumakhumalo engumuntu osanda kufika kwakhe, hayi ke wabulela shem uLwandle. umakhumalo wababongela ke ethi they deserve ezimoto ngenxa yendlela abaziphethe ngayo, bona bahappy bengabazali ngabo ngayo yonke into abayenzayo kwezi zindlu zakwamawabo. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, like, singakhomenta futhi. Bye.